Дзырдӕн ахӕм тых ис, ӕмӕ йӕ бон у адӕймаджы зӕрдӕ ссудзын дӕр ӕмӕ дзы ихы къӕртт дӕр ацаразын. Ныхас ахорӕнтӕй фысджытӕ пайда кӕнын зонынц ӕмӕ сӕ бон у сахадын зондахастыл, зӕрдӕйы уагыл, ӕнкъарӕнтыл. Ӕмӕ абон дӕр нӕ программӕ Цырӕгъты дзурдзыстӕм, ныхасы фарн кӕмӕ ис, стӕй адӕймаджы зӕрдӕйы дуар йӕ бон байгом кӕнын кӕмӕн у, уыцы поэттыл. Фыссӕгӕн йӕхи зӕрдӕ цырагъӕй уӕлдай нӕу. Куы ссудзы, уӕд йӕ цӕхӕрӕй ныррухс вӕййынц амфамблӕйттӕ. Йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ йе нкъарӕнтӕ бацамонынц фӕндаг рӕстдзинад ӕмӕ сӕрибардзинадмӕ. Абон не студийы цы поэтты цард ӕмӕ сфӕлдыстады кой кӕндзыстӕм, уыдон дӕр хауынц йӕ уыцы номхыгъдмӕ. Цӕй уӕдӕ уал ныккӕсӕм нӕ поэзийы хӕзнадонмӕ, нӕ уазджытимӕ. Уыдон та сты рауагъдад Иры сӕйраг редактор Тъехты Тамерлан, журнал Мах дуджы сӕйраг редактор Хетӕгкаты Оксана ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы дыууын фӕндзӕм скъолайы ахуырады хайады сӕргълӕууӕг Сакъиты Антонинӕ. Бузныг, абон нӕм кӕй саккаг кодтат, йе уый тыххӕй уе ппӕтыл дӕр уӕ уыдзӕни хицӕн хӕсвӕрд. Ӕмӕ уӕдӕ нӕ ныхас куыд йӕхи амондзӕн, афтӕ райдайӕм дзурын. Ирон адӕмон сфӕлдыстад ӕмбырдгӕнджытӕй фыццаг. Уӕдӕ фӕллойӕн кадгӕнӕг Хъайтмазты Аслӕмырзӕйы райгуырдыл ацы аз ӕххӕст кӕны 155 азы. Йӕ цардмӕ йе сфӕлдыстады тыххӕй ацы студийы ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ уазджытимӕ ӕмӕ фыццаг ныхасы бар ратдзынӕн Тъехты Тамерланӕн. Аслӕмырзӕйы тыххӕй бирӕ цаутӕ нӕ зонӕм, фӕлӕ уӕддӕр йӕ царды хабӕртты, йе сфӕлдыстады тыххӕй цы фехъусын кӕндзӕн абон нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн? Хъайтмазты Аслӕмырзӕйӕн ис йӕхи бынат ирон литературӕйы, аккаг бынат. Кӕд ӕмӕ йӕ хъысмӕт афтӕ рауадис, ӕмӕ цӕгӕй дӕр нӕдӕр йӕ царды, нӕдӕр йе сфӕлдыстады тыххӕй бирӕ ӕрмӕг нӕй, бирӕ зонинӕгтӕ нӕй, фӕлӕ уӕддӕр цы зонӕм, уый дӕр у тынг цымыдисаг. Ермӕнӕ зӕгъӕм, цы 155 азы размӕ райгуырди Уӕллаг Зӕрӕмӕджы, ӕмӕ уый фӕстӕ Гуры ахуыргӕнджыты семинар фӕци ӕмӕ 10 ӕмӕ 20 азӕй фылдӕр фӕкодта ахуыргӕнӕджы куыст. Ерын уыцы рӕстӕг ахуыргӕнӕг уый уыди рухстауӕг дӕр, уый уыди зондамонӕг дӕр, уый уыди алы хъуыддаг ахӕм аразӕг дӕр. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай, мӕнӕ дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, афтӕ уыдис ирон адӕмон сфӕлдыстад ӕмбырдгӕнджытӕй иу, сӕ фыццӕгтӕй иу. Ӕмӕ йе руаджы баззадис нӕ аивадон хӕзнадоны баззадысты Нарты кадджыты ӕмӕ Даредзанты таурӕгъты кӕцыдӕр варианттӕ. Ӕмӕ уыцы варианттӕ сты тынг ахъаз, тынг стыр ахъаз сты ахуыргӕндтӕн дӕр ӕмӕ уӕрӕх чиныгкӕсӕгӕн дӕр. Йӕхи ӕмдзӕвгӕтӕй та, стыр хъыгагӕн, цалдӕр йеддӕмӕ нӕ баззадис. Уымӕн ӕмӕ йӕ архив басыгъди, куыд дзурынц, афтӕмӕй басыгъди, йӕ хӕдзарыл зынгсирвӕзт уыдис ӕмӕ уым йӕ архив иууылдӕр басыгъд. Ӕмӕ дзы уымӕ гӕсгӕ баззад ӕрмӕстдӕр ӕртӕ ӕмдзӕвгӕйы, йӕхи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ, фӕлӕ уыдонӕй иу у, мӕнмӕ гӕсгӕ, иронау чи дзуры, уыдонӕй алчидӕр кӕй зоны ахӕм ӕмдзӕвгӕ, мӕнӕ Сидзӕр. Зонӕм ӕй сӕныккӕн, хизӕнӕй фесӕфт йӕ мад ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уыцы ӕмдзӕвгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, алчидӕр зоны сывӕллоны бонтӕй фӕстӕмӕ. Гъер ма иннӕ ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр афтӕ, уыдон дӕр сты сӕхи бынат, уыдон дӕр уарзынц сывӕллӕттӕ, уыдон дӕр ахуыр кӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ скъолайы программӕйы сты уыцы дыууӕ ӕмдзӕвгӕйы дӕр. Ӕмӕ дзы цы фӕнысан кӕндзынӕн гъер ацы ӕмдзӕвгӕты сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ дзы разындис поэтӕн йӕхи зондахаст. Йӕ зондахаст цы разынди, ахӕм хуызы, ӕмӕ йӕхӕдӕг уыди фӕллойы фӕндагыл хӕст, фӕллой кӕныны хъуыдыйыл хӕст, стӕй уыдис чиныгмӕ ӕмхиц кӕныныл хӕст. Ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр уыцы зонд амыдта, чиныгмӕ уе ргом здахут, фӕллой кӕныныл уӕхиуыл ма ауӕрдут, ӕмӕ, зӕгъгӕ, уӕд рауайдзӕни аккаг адӕм. Фӕллойыл уыдысты йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, фылдӕр фӕллой кӕныл. Уый цӕуыл дзурӕг у, кӕд ын йӕ царды хабӕрттӕ се ппӕт нӕ зонӕм, уӕддӕр. Йӕхӕдӕг дӕр куыстмӕ ӕмхиц уыди? Ӕнӕмӕнгӕй уыдис ӕмхиц, ӕнӕмӕнгӕй йӕхӕдӕг уыди фыдӕбонгӕнӕг, йӕхӕдӕг уыди фӕллойгӕнӕг. Фыццаджыдӕр мӕнӕ ацы хъуыддаджы ирон адӕмон сфӕлдыстады хӕзнатӕ ӕмбырд кӕныны хъуыддаджы. Йӕхӕдӕг-иу хъӕуи хъӕу зылди? Ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй йӕхӕдӕг дӕр зылди. Стӕй ис ахӕм факт, уый дӕр зындгонд факт у, фыста Миллермӕ, фыстӕджытӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыцы фыстӕджыты дзырдта афтӕ: ды, дам, кӕныс стыр куыст ирон адӕмы мӕнӕ удварны хӕзнатӕ хъахъхъӕныны хабары, ӕмӕ, дам, уыцы куыстмӕ ӕмхиц кӕн ахуыргӕнджыты дӕр, уымӕн ӕмӕ, дам, алы кӕмтты ахуыргӕнджыты бон дӕр у уыцы уацмыстӕ, уыцы кадджытӕм афтӕ дарддӕр фыссын. Ӕмӕ, дам, сӕ дӕумӕ дӕттын ӕмӕ сӕ ды уый фӕстӕ, дам, зӕгъгӕ, уадздзынӕ хицӕн чингуыты, кӕмдӕрты хицӕн ӕмбырдгӕндты, ӕмӕ, дам, уый ахуыргӕнджытӕн дӕр сӕхицӕн уыдзӕни ныфсы хос, ома мӕнӕ стыр ӕвӕрӕн сӕхи цыдӕр бӕлвырд ӕвӕрӕн хӕссынц ацы хъуыддагмӕ сфӕлдыстад бӕстон кӕнын ӕмбырд ӕмӕ бӕстон кӕныны хъуыддагмӕ. Йӕхӕдӕг дӕр уыцы хабарыл куыд загътон, афтӕмӕй архайдта. Мӕнӕ йын ис иу кадӕг, иу таурӕгъ ныффыста, Ӕхснарт ӕмӕ йӕ фырттӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы таурӕгъы Нарты фӕзынды тыххӕй баззадис ахӕм хабӕрттӕ, иннӕ таурӕгъты чи нӕй, зӕгъӕм. Ӕмӕ ӕрмӕст уыцы хъуыддаг дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр хабар. Ери ацы хабӕрттӕ иууылдӕр фыст сты мӕнӕ ахӕм ардӕм дӕр ӕрбахастон. Рауагъдад Иры рацыд цалдӕр азы размӕ ахӕм чысыл чиныг Хъайтмазты Аслӕмырзӕ, Ӕхснарт ӕмӕ йӕ фырттӕ, бузныг зӕгъын хъӕуы чиныгаразӕг Хъодзаты Хсарӕн, уый бабӕстон кодта, цы рмӕг ис, Аслӕмырзӕйы тыххӕй бахаста ацы чиныгмӕ йӕхи тыххӕй цы уацтӕ фыст ӕрцыд, уыдон дӕр, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бӕстондӕр хабӕрттӕ ис йӕ ацы чиныгӕй базонӕн. Уымӕй размӕ искуы рацыди Аслӕмырзӕйӕн чиныг? Аслӕмырзӕйӕн рацыдис, уый размӕ дӕр ма рацыдис, ӕнхъӕлдӕн дыууӕ рауагъды ма уыдис, фӕлӕ сӕ ма йӕм куыд зӕгъын, афтӕмӕй бахаста Ӕхсар мӕнӕ уыцы ногдзинад, ӕрбамбырд ма кодта йӕхи тыххӕй фыст ӕрмӕджытӕ дӕр. Мазодон бахаста, бахаста ма йӕм, уыдон дӕр алы рауагъдты нӕ уыдысты Миллеры фыстӕг, Миллермӕ цы фыстӕджытӕ фыста, уыдон дӕр бахаста. Тамерлан, тӕккӕ ма раздӕхдзыстӕм фӕстӕмӕ Аслӕмырзӕмӕ, фӕнды мӕ Антонинӕйы афӕрсын. Антонинӕ, дӕ скъолайы кусыс ахуырдзаутимӕ. Ӕппынӕдзух дӕ хъомыладон куыст дӕр куы нӕ уыдзӕн, дӕ куысты сӕйраг нысан. Тамерлан загъта, скъолайы программӕмӕ хаст сты, уӕвгӕ сидзӕргӕс мах дӕр зонӕм. Фӕлӕ дӕм куыд кӕсы, йер ацы мдзӕвгӕ сывӕллӕттӕ афтӕ цӕмӕ уарзынц, стӕй йын цавӕр хъомыладон нысан и ацы мдзӕвгӕйӕн? Ирон ӕвзаджы уроктӕн сӕ сӕйрагдӕр хӕс у, ӕвӕццӕгӕн, хъомыладон куыст. Ӕмӕ йер ацы ӕмдзӕвгӕ дӕр уарзынц ӕй о сывӕллӕттӕ. Мӕ бон зӕгъын цы у, ӕвӕццӕгӕн, сӕныкк, мӕнӕ уыцы фӕлгонц, сӕныкк, зӕгъгӕ, фыццаджыдӕр еумӕ се ргом аздахынц. Стӕй сын дзурын куы байдайай, зӕгъӕм, дзырд сидзӕры нысаниуӕг цы у, уӕд сӕм бахъары. Сыгъдӕг сывӕллон уӕддӕр тынгдӕр ӕнкъары уыцы хъуыддӕгтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн та, ӕвӕццӕгӕн, сӕ хӕс у Фыццаджыдӕр, куы зӕгъын, хъомыладон куысты мидӕг, цӕмӕй сывӕллӕтты ахуыр кӕнӕм ӕмбарын, ӕнкъарыныл. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы тынг ацы ӕмдзӕвгӕ зӕгъын ӕмбӕлы мӕ ссардта йӕ бынат скъолайы куысты сывӕллӕттимӕ. Бузныг. Тамерлан, уӕддӕр цӕй тыххӕй у ацы ӕмдзӕвгӕ? Уынӕ сӕныккӕн йӕ мад амарди, ӕнкъард кӕны, фӕлӕ уый фӕстӕ бонтӕ рацыдысты ӕмӕ дарддӕр кӕрдӕг хӕрын сахуыр и, Мӕйы бонтӕ дзӕбӕхӕй ӕрвиты. Цӕй тыххӕй у ацы ӕмдзӕвгӕ? Иуӕй хӕрзхуымӕтӕг хабар у, фӕлӕ ӕз радзурдзынӕн мӕнӕ иу хъуыддаг ацы ӕмдзӕвгӕимӕ баст, тынг цымыдисаг хабар. Гуырдзыбеты Иринӕ, Ирыстоны адӕмон поэт, уый арӕх радзуры ацы хабар йӕхӕдӕг. Ӕрцыдысты советон рӕстӕг ардӕм стыр делегаци, фысджыты делегаци, Лариса Васильева ӕмӕ ма иннӕ советон поэттӕ ам уыдысты. Ӕмӕ, дам, бадӕм, ныхас кӕнӕм литературӕйы алы хабӕртты тыххӕй. Ӕмӕ, дам, мын уыцы Лариса Васильева афтӕ зӕгъы: афтӕ, дам, ма бакӕнӕм, ӕмӕ, дам, дӕ мадӕлон ӕвзагыл, ирон ӕвзагыл исты ӕмдзӕвгӕ бакӕс, ӕмӕ, дам, мах та бацархайдзыстӕм ӕмдзӕвгӕ цӕй тыххӕй уый банкъарын. Гъемӕ Иринӕ дӕр бавдӕлд ӕмӕ сын Ерсонтӕ афтӕ виппайты, ӕмӕ сын уый радзырдта, сӕныккӕн хизӕнӕй фесӕфт йӕ мад ӕмӕ афтӕ, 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 афтӕ. Ӕмӕ ныхас куы фӕци, уӕд ын уыцы Лариса Васильева кӕсы, кӕсы ӕмӕ йын афтӕ зӕгъы: Это, дам, о чем-то маленьком, и дам его очень жалко. Ныр ӕвзаг не мбары афтӕмӕй. Ӕвзаг ӕппындӕр не мбары афтӕмӕй. Хер мӕнмӕ гӕсгӕ, хер дын хойысаг поэзийы нысаниуӕг, нӕ? Ӕвзаг иунӕг дамгъӕ дӕр иунӕг дзырд дӕр не мбӕрста, афтӕмӕй нӕ мидис банкъардта. Ӕмӕ ӕрмӕст уый дӕр бирӕ цӕуылдӕртӕ дзурӕг у. Иумӕйагӕй та ӕмдзӕвгӕ цӕуыл дзурӕг у? Ӕмдзӕвгӕ архайы хуыздӕр ӕмӕ сыгъдӕг миддунеон ӕнкъарӕнтӕ ӕвзӕрын кӕныныл. Сывӕллӕттӕм дӕр, чи зоны, ӕрмӕст сывӕллӕттӕм фыст ӕмдзӕвгӕ дӕр нӕ уыди. Зӕй зӕгъин афтӕ, фыццаджыдӕр дӕ ныфс ма сӕттӕд мацы уавӕрты, дыккаджыдӕр та хорздзинад кӕныныл архай кӕдфӕндыдӕр. Уыцы мидис дзы ӕз уынын ацы ӕмдзӕвгӕйы. Стӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзийы рис ӕмбарын, ой ӕнкъарын кӕнын сывӕллӕттӕм ахӕм ӕнкъарӕнтӕ ӕвзӕрын кӕны кӕрӕдзийӕн тӕригъӕд кӕныны. Уый та у адӕймагдзинады хуыздӕр миниуӕг. Дӕ разы чи у, уый рис куы ӕмбарай, мӕн куы тӕригъӕд кӕнай ӕмӕ куы тырнай истӕмӕй йын баххуыс кӕнынмӕ, йӕ бындур цыма уый у. Но уый бирӕ хатгӕ у, нӕ ӕркӕсут, цас цыдӕртӕ дзы раргом кодтам хӕрзцыбыр ӕмдзӕвгӕйы. Уӕвгӕ ахӕм хабар ма уый мидӕг ис, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕтӕ ацы ӕмдзӕвгӕ зонынц, фӕлӕ сӕ, зӕгъгӕ, бафӕрс йӕ автортӕ чи уыд, бирӕтӕ зӕгъгӕ дӕр нӕ кӕндзысты. Мӕ уый дӕр иуӕй хорз у, уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ӕмдзӕвгӕ ацыди адӕммӕ, адӕм ӕй райстой ӕмӕ йӕ адӕмоныл нымайынц. Хъайтмазты Аслӕмырзӕ уыди зонгӕ Къостаимӕ дӕр. Стӕй хуымӕтӕг зонгӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ цавӕрдӕр тӕгтӕ дӕр-иу кодтой. Уый тыххӕй ма радзур дӕ хорзӕхӕй. Ӕнӕмӕнг, уый дӕр у зынгонд. Ну, чи зоны, се ппӕтӕн нӕу зынгонд, фӕлӕ ис ахӕм хъуыддаг дӕр. Куыд загътон, афтӕмӕй Аслӕмырзӕ 10-20 азӕй фылдӕр фӕкодта ахуыргӕнӕджы куыст ӕмӕ бирӕ рӕтты куыста. Фӕскавказы дӕр, цалдӕр ӕндӕр горӕтты дӕр, хъӕуты ӕмӕ куыста Лабӕйы дӕр. Ӕмӕ Лабӕйы базонгӕ Къостайы хоимӕ, Олгъаимӕ. Уӕлгъаимӕ сӕ цард баиу кодтой, хъыгагӕн сӕ цард нӕ ацыд, цасдӕры фӕстӕ рахицӕн сты, фӕлӕ уӕддӕр уый цы факт дӕр ис, Къостаимӕ ӕрмӕст зонгӕ нӕ уыдысты, Къостайӕн уыди йӕ сиахс, ӕмӕ йыл Къостайы тӕваг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр фӕзынди, уӕдӕ йын Къоста дӕр амыдтаид, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр хабӕрттӕ литературӕйы мидӕг дӕр, поэзийы мидӕг дӕр, ӕмӕ йыл уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕзындис. Фӕлӕ йыл кӕд фӕзынд, уӕд ӕрмӕстдӕр хорзырдӕм, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ литературӕмӕ цы иунӕг ӕмдзӕвгӕ бацыди, уый дӕр кӕмдӕр Къостайы уацмысты ӕмвӕзадмӕ схӕццӕ, ӕндӕрӕй адӕм афтӕ зӕрдиагӕй нӕ райстаиккой сӕ зӕрдӕмӕ. Тамерлан, уӕд ма хатдзӕгтӕ гӕнгӕйӕ нӕ Аслӕмырзӕйыл дзургӕйӕ, уӕддӕр йӕ философи цавӕр уыди Аслӕмырзӕйӕн, йӕ царды философи? Аслӕмырзӕйӕн йӕ царды философи иуӕй уыдис, мӕнмӕ гӕсгӕ, хӕрзхуымӕтӕг, иннӕмӕй та тынг вазыгджын. Аслӕмырзӕйы фӕндыди цы йӕ уарзон ирон адӕмы, йӕ удӕй фылдӕр цы ирон адӕм уарзта, уыдоны удварны хӕзнатӕ хъахъхъӕнын. Герӕй уыцы рӕстӕг ӕмбӕрста, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм зонды хицау уыд, ӕмӕ уыцы рӕстӕг ӕмбӕрста, уал ӕмӕ уал фӕлтӕры фӕстӕ уыцы удварны хӕзнатӕ гӕнӕн и ӕмӕ ма ныххӕццӕ уой, ма фервӕзой, ма рцӕуой хъахъхъӕд. Ӕмӕ йӕ тынг фӕндыди, цӕмӕй сӕ ныффысса, цӕмӕй сӕ бабӕстон кӕна иннӕ ахӕм ӕмхъуыдыгӕнджытимӕ ӕмӕ уыцы удварны хӕзнатӕ цӕрой мин-мин азты дӕргъы. Ӕмӕ уыцы хъуыддагмӕ бахаста стыр ӕвӕрӕн, уымӕн ӕмӕ Аслӕмырзӕ нырмӕ ныр цал фӕлтӕр рацыди, ӕмӕ иугӕр уыцы кадджытӕ ныр дӕр кӕсӕм, иугӕр уыцы кадджытӕ ӕмӕ аргъӕуттӕм афтӕ дарддӕр ныр дӕр сты ӕмбисӕндтӕ, уӕд йӕ куыст дзӕгъӕлы нӕ уыдис ӕмӕ цы нысантӕм тырныдта, уыдон йӕ къухы бафтыдысты. Чи зоны, хӕстӕй нӕ, фӕлӕ уӕддӕр бафтыдысты. Тамерлан, стыр бузныг дын. Цӕй уӕдӕ йын цӕмӕй йе сфӕлдыстадмӕ, йе мдзӕвгӕмӕ байхъусӕм ӕмӕ йын уӕ бон аргъ скӕнын уа иу хатт ма. Уый тыххӕй ныхасы бар ратдзыстӕм Ирон театры артистӕн Уаниаты Валерийӕн. Валерий, дӕ хорзӕхӕй. Хосдзӕуттӕ зарынц фӕзты цӕлхъӕй, Кӕрдӕг фӕлдахынц зӕхмӕ рӕнхъӕй. Адӕм фӕдисӕй кусынц ӕвваст, Кӕм кӕрдӕг, уистӕй бамбӕрзта карст. Хосы фӕлтӕртӕ карсты лӕууынц, Кӕм та мӕкъуылтӕ арвмӕ цӕуынц. Ам, уым ӕссивынц, амайынц хос, Фыййӕуттӕ хизынц тауты сӕ фос. Цъиусур фӕкасти пыхсмӕ дзӕвгар, Уӕрцц дзы фӕтарсти ӕмӕ фӕтар. Адӕмыхатты хъысмӕтыл мӕт арӕх свӕййы фыссӕджы стырдӕр сагъӕс. Уыцы хъуыддагӕй уӕлдай тынгдӕр фӕтыхсын кӕны. Ӕргом уд кӕй вӕййы, йӕ уый тыххӕй. Фыссӕг йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг айсы культурӕйы уавӕр дӕр. Уӕдӕ йӕ зӕрдӕ йӕхи къултыл фӕхойы царды тыхми ӕмӕ мӕнгарддзинадыл куы сӕмбӕлы, уӕддӕр. Цы нкъарӕнтӕ ӕмӕ йӕ цы хъуыдытӕ фӕтыхсын кӕнынц, уыдон равдисы йӕ уацмысты. Сфӕлдыстад у йӕ фидиуӕг, йӕ трибунӕ. Ӕппӕт уыцы хабӕрттӕ ӕнӕмӕтӕй цӕрын кӕй нӕ уадзынц, уыдонӕй иу у Касаты Батрадз. Ӕрӕджы йын мыхуыры рацыди чиныг Уды дзӕнгӕрджытӕ. Хорздзинадыл ӕрцыди ӕмӕ йын арфӕ кӕнӕм. Чиныджы тыххӕй та нын радзурдзӕн Сакъиты Антонинӕ. Фыццаджыдӕр поэтты тыххӕй зӕгъӕм уый, ӕмӕ поэтты Хуыцау радта, ӕвӕццӕгӕн, мӕм афтӕ фӕкӕсы, ӕмӕ ӕрдз ӕмӕ адӕймаг кӕрӕдзийы куы нал ӕмбӕрстой ӕмӕ уыдоны хсӕн минӕвар куы бахъуыди, уӕд фӕзындысты поэттӕ. Зонӕм ӕй, хъуыдыйӕ кӕнӕм, уырыссаг поэт Игорь Тальков, зӕгъгӕ, уымӕ уыди ахӕм рӕнхъытӕ. Поэты не рождаются случайно, они летят на землю с высоты. Еул раздӕн ӕз дӕр. Фыццаджыдӕр Касаты Батрадзы чиныг мӕ къухмӕ куы райстон, уды дзӕнгӕрджытӕ, зӕгъгӕ, мын йӕ сӕргонд куы федтон, уӕд ыл дызӕрдыг нал кодтон, цы ис уым, уый. Мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, цыдӕриддӕр йӕ зӕрдӕйы уыди Батрадзӕн, уыдон иууылдӕр бавӕрдта ацы чиныджы мидӕг. Йӕ цин дӕр, йӕ рыст дӕр, йӕ маст дӕр. Райдайы чиныг фыццаджыдӕр райгуырӕн зӕххӕй, стыр уарзондзинадӕй. Уымӕй райдайы ӕмӕ фӕвӕййы, мӕнӕ, зӕгъӕм, ныртӕккӕ ӕхсӕнады мидӕг цыдӕр проблемӕтӕ ис. Йе уыдонӕй йӕ зӕрдӕ цӕуылдӕр риссы, уыдон рам рахъӕр кодта Батрадз. Уый у ӕнусон хӕзнатӕ чи сты адӕймагӕн, цы ис йӕ царды хорздзинадӕй, уыдон мад, фыд, хъӕбул, райгуырӕн зӕхх, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕй райдайы. Ӕмӕ райгуырӕн зӕхх глобалон хъуыддагӕй нӕ, фӕлӕ йӕ райгуырӕн къӕсӕй, йӕ сыхбӕстӕй, йе уыдонӕн йе уыйбӕрц хорздзинӕдтӕ ныффыста, уымӕй рахизгӕйӕ йӕ уарзон сылгоймаг, зӕгъӕм, хъӕбулы цин иууылдӕр гъеуыдӕттыл фыссы Батрадз. Ер куы райсӕм, уӕд, зӕгъӕм, мӕн тынгдӕр мӕм дзы чи бахъардта, уый фыдӕн кӕй ныффыста, уый. Мӕ сабыр уалдзӕг аивгъуыдта раджы, мӕ риуы зӕлы арвы сонты нӕрын, Фӕлӕ куы слӕууы рухс зӕдау мӕ разы, мӕ фӕллад фыд, ӕд бӕллицтӕ, ӕд зын. Ӕвӕццӕгӕн, ацы рӕнхъытӕ ныййарӕджы амонд чи зоны, мӕ хъӕздыг чи у, ныййарӕгӕй чи йӕ хъуыды кӕны, йӕ зӕрдыл ӕй хорзӕй чи дары, уыдонӕй се ппӕт дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бамбардзысты. Йӕ фыдӕн ӕмдзӕвгӕ ныффыста, нӕ? Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ фыдимӕ йын цавӕрдӕр ӕхсызгон, хӕстӕг ахастдзинӕдтӕ кӕй уыди, уый бӕрӕг у йе сфӕлдыстадӕй дӕр. Ныртӕккӕ нын нӕ сценӕйы Уаниаты Валерий бакӕсдзӕни Касаты Батрадзы ӕмдзӕвгӕ, уый та хуыйны «Цы зӕгъдзысты адӕм», зӕгъгӕ. Ӕмӕ дзы фӕстагмӕ хатдзӕгӕн ӕрхаста ногӕй та йӕ фыды, цӕмӕй уый кад ӕмӕ уый ном бахъахъхъӕна йӕ уый тыххӕй байхъусӕм ӕмӕ та фӕстӕмӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Ӕнӕфхӕрд бинонтӕн сӕугӕрдӕн карст ӕмӕ амад куы фӕуа, сӕ фарсмӕ та сидзӕргӕс усмӕ ӕппындӕр фӕкӕсӕг куы нӕ уа, цы зӕгъдзысты адӕм? Дӕ уазӕджы разӕй хуыздӕр уат куы ркӕнай, фысым ын куы нӕ уай цӕхх ӕмӕ кӕрдзынӕй, цы зӕгъдзысты адӕм? Ныхасӕй стыр лӕг, хъуыддагӕй бызынӕг. Фыдызӕхх куы судза, куы хуыссай хуыррыттӕй, куы нӕ уай фӕдисон, цы зӕгъдзысты адӕм? Цы зӕгъдзысты ахӕмтӕй адӕм? дзырдта-иу мӕ фыд ӕмӕ адӕмӕн рафтыд. Егъаудӕр хӕзна йын йӕ сыхагӕн баххуыс. Ныр бамӕгуыр дуне. Ныр алчидӕр лӕг, йӕхи къӕсы свӕййы фыццагдӕр йӕ мӕт. Цӕмӕй тыхст мӕ фыдӕл? Цӕуыл уыд йӕ маст? Уый зӕрдӕйы фарнӕн фӕцудынӕй тарст. Антонина, дзурӕм Батрадзӕн йе сфӕлдыстады бындурыл, йӕ философийыл дӕр, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ ӕмткӕй куы ркӕсай, уӕд мын ацы чиныгыл ӕнцайгӕйӕ нӕ, йӕ поэтикон портрет куыд фыссӕг, афтӕ цавӕр у Батрадзӕн? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Батрадз у лирикон поэт. У йӕ цин дӕр ӕгӕрон, йӕ маст дӕр зӕрдӕйы чи ахизы, ахӕм. Ӕмӕ йӕ сусӕг нӕ кӕны. Ер Мӕнӕ йӕм иу ӕмдзӕвгӕ ис, ӕмӕ ма иуыл ахъуыды кодтон, ӕвӕццӕгӕн, сыгъдӕг зӕрдӕйыл чъизи къахы фӕд тынгдӕр бӕрӕг кӕны. Гъе уый равдыстам нӕ ацы ӕмдзӕвгӕйы, ома йе фхӕрд дӕр ӕгӕрон у, йӕ маст дӕр ӕгӕрон у. Фӕкалдтӕн хуыртыл, нысан адард, цъыф дам-думтӕ лӕбурынц мӕм зыдӕй, мӕ сӕрайы сыл хулы цыма ракалд, о, аскъуыйа сӕ сау хъӕстӕ сыдӕй. Гъе уый, куы зӕгъын, йӕ уарзондзинад дӕр ӕгӕрон, йӕ цин дӕр, бӕлас сыфтӕр куыд калы, уый дӕр уыны, хуры скаст дӕр уыны, къӕвдайы сӕх-сӕх дӕр хъусы. Ӕмӕ йе мӕ цӕмӕй райдыдтон ныхас кӕнын, уымӕ куы аздӕхӕм, уӕд уый цӕуыл дзурӕг у, мӕн ӕмӕ Батрадз ӕввахс у ӕрдзмӕ, йӕ сыгъдӕгдзинадмӕ, йӕ рӕсугъддзинадмӕ. Ӕмӕ йӕ уыцы хъуыддӕгтӕ иууылдӕр равдыста йӕ чиныджы мидӕг. Батрадз канд фыссӕг нӕу, фӕлӕ ма ӕхсӕнадон архайӕг дӕр у, журналист дӕр у. Иу афон куыста радиойы дӕр, Цӕгат Ирыстоны радиойы. Ӕмӕ уӕд уыди ирон мӕхъӕлон хӕст. Иу цы рӕстӕджы куыста, ӕз мӕхӕдӕг уымӕн ӕвдисӕн нӕ уыдтӕн, фӕлӕ радиойы кусджытӕ афтӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, дам-иу куы рбацыди Ольгинскӕйӕ, уӕд, зӕгъы-иу, йӕ зӕрдӕ суынгӕг и. Тамерлан, Оксана, ӕнӕмӕнгӕй зондзыстут сымах Касаты Батрадзы канд ӕмдзӕвгӕтӕй нӕ, фӕлӕ куыд адӕймаг, афтӕ дӕр. Цавӕр миниуджытӕ йӕ хицӕн кӕнынц иннӕтӕй? Мах Батрадзимӕ иумӕ кусгӕ кӕнӕм журнал «Мах дуджы». Уый у поэзийы хайады сӕргълӕууӕг. Тамерлан публицистикӕйы хайады сӕргълӕууӕг ӕмӕ алы бон дӕр ӕмбӕлӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ ма йӕ хуыздӕр чи зондзӕн, йемӕ ӕмгуыст чи кӕны, уыдонӕй. Батрадз мӕнӕ ирон адӕммӕ ахӕм ныхас и кадыл мӕлгӕ лӕг, зӕгъгӕ. Батрадз у ахӕм адӕймаг, йӕ кад бӕрзонд чи хӕссы, сӕрӕй къӕхтӕм та у уарзт, уарзондзинад. Ис ын тынг ын ӕнкъарӕгой зӕрдӕ. Адӕймагӕн йӕ рыст чи бамбара, стӕй ӕз ахӕм адӕймаджы нӕ зонын, мӕнӕ Батрадзӕй ӕвзӕр чи зӕгъдзӕни, исты ӕппӕрццаг миниуджытӕ йӕм чи зоны, нӕ. Уый у, мӕнӕ идеал кӕй фӕхонынц, мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм. Уый ирдӕй бӕрӕг дары уӕртӕ йе мдзӕвгӕты дӕр, йӕ уацмысты дӕр. Ӕз ма иу хъуыддаг зӕгъдзынӕн, ӕрӕджы Ног азы хӕдразмӕ уыдис ӕппӕтдунеон литературон конкурс Австралийы расидтысты ӕмӕ уырдӕм мах арвыстам Батрадзы уацмыстӕ дӕр. Мах дуг архайдта уыцы конкурсыл Ирыстоныл. Мӕ кӕй арвыстам, уыдоны хсӕн Батрадз бацахста дунейы дыккаг бынат. Йӕ уац цы уацмыстӕ арвыстам, конкурс уыди Уӕлахизы юбилейы кадӕн ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уый дӕр у хъуыдыйад махӕн абон не мзӕххон, нӕ хӕлар уыцы ӕмвӕзад йын аккаг кӕй скодтой, аккаг аргъ йӕ уый. Уый тынг хорз цауы. Тамерлан, ды сразу рауи дӕр уыдзӕни, мӕ зӕрдӕ дарынмӕ. Ӕнӕмӕнгӕй, Батразы ӕз дӕр зонын парахат зӕрдӕ адӕймагӕй, стӕй кӕстӕртыл аудӕг адӕймагӕй. Ӕз дӕр зӕгъдзынӕн ӕрмӕстдӕр ахӕм иу штрихы хуызӕн, куыд адӕймаджы чи вдисы, ахӕм. Уыцы рӕстӕг ма парламенты куыста ӕмӕ афтӕ рауад, ӕмӕ мах йемӕ ацыдыстӕм ӕппӕтдунеон литературон фестивальмӕ Туркмӕ, Трабзонмӕ. Наукон библиотекӕйы кусджытӕ дӕр ма ахӕм делегацийы уыдыстӕм. Йемӕ цардыстӕм иу номыры ӕмӕ кӕсын фыццаг бон ӕмӕ йемӕ ӕрласта стыр чиныг альбом Ирыстоны тыххӕй. Уыдысты Хуыгаты Сергей, зӕгъгӕ, ахӕм къамисӕг уыд, хъыгагӕн, не хсӕн нал и, фӕлӕ уый куыстытимӕ стыр рӕсугъд фӕлгонц альбом. Ӕмӕ йӕм ӕркастӕн афтӕ ӕмӕ зӕгъын, мӕнӕ диссаг, мӕнӕ зӕгъын, цы дзӕбӕх чиныг у, зӕгъгӕ, ай уыцы къамисӕджы уӕд нӕма зыдтон, уый фӕстӕ базонгӕ дӕн, йемӕ зӕгъын, ай зӕгъын, цы у, кӕм дын зӕгъын уыди, зӕгъын, диссаджы цыдӕр куы у. Ӕмӕ, дам, мӕ дам, хорз чиныг, дам, у, мӕ, дам, ам, дам, мӕнӕ сӕ хицауадӕй кӕимӕ ӕмбӕлӕм, уымӕн, дам, ӕй балӕвар кӕндзынӕн. Аныхӕстӕ ма кодтам гыццыл цыдӕртӕ, ууыл хъуыддаг ахицӕн и. Ныр дын бон рацыд, дыккаг бон рацыд, ӕртӕ боны рацыд, мӕнӕ, зӕгъгӕ, хӕдзармӕ цӕуын афон уыдзӕнис. Чиныг стъолы куыд лӕууыд, афтӕ баззадис. Хицауадимӕ дӕр фембӕлдыстӕм, зындгонд адӕмимӕ дӕр, иннӕ поэттимӕ дӕр афтӕ дарддӕр. Ныр дис кӕнын ацы дынджыр чиныг зӕгъын, ам стъол куы баззад, рохӕй зӕгъын фӕци. Мӕ зӕгъын, Батраз, хӕдзармӕ цӕуын афон куы у, ацы чиныгӕн дзы дӕ зӕрди. Мадам, уыцы чиныг ӕз мӕнӕ уынын, дӕуӕн дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, мадам, мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы чиныг ӕз дӕуӕн куы балӕвар кӕнон, уӕд дам уый дӕуӕн ӕхсызгон уыдзӕнис, ӕмӕ дам уыцы хъуыддагӕй ӕз раст бакӕндзынӕн. Ахӕм худӕджы хабар дӕр у, ома Ирыстоны тыххӕй альбом ӕз мӕхицӕн ӕрластон Туркӕй. Ахӕм анекдоты хуызы хабар дӕр рауади мӕ йын ныр Батразӕн йӕхицӕн дӕр фӕзӕгъын. Уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ у, ома йӕ парахат зӕрдӕйыл дзурӕг, стӕй кӕстӕртӕм цы цӕстӕй касти, ууыл дзурӕг дӕр. Стӕй ма Батрадз уыцы адӕймаг, мӕнӕ ирон ӕвзагыл йӕ уд чи хӕры ӕмӕ цӕхӕр чи калы, ахӕм адӕймаг. Бӕлвырдӕй зонын, Батрадз арӕх кӕй вӕййы скъолаты, фӕходынц ӕй сывӕллӕттимӕ фембӕлды, фембӕлдтыты рӕстӕг. Стӕй ма арӕх вӕййы къамисы уӕнг дӕр, литературон ӕркастытӕ куы вӕййы республикӕйы, уым дӕр фӕархайы. Мӕ тынг зӕрдӕрухсӕй ӕрбацӕуы, зӕгъгӕ, куы зӕгъон, уӕд нӕ фӕрӕдыйдзынӕн. Уӕдӕ фысджыты цӕдисы дӕр у ӕрыгон автортимӕ куысты секцийы разамонӕг. Уым ӕхсӕнадон куыст дӕр парахатӕй кӕны, мам дӕр та, куыд загътам, афтӕмӕй ӕвзаг кӕй уарзы ӕмӕ йыл кӕй риссы, йе уый Стӕй ма йӕ ӕнкъаргӕ дӕр кӕны. Ӕппынӕдзух ис дзырдагурӕнты куыд хуыздӕрӕй, куыд аивдӕрӕй рахӕсса йӕ хъуыды йе мдзӕвгӕты хуызы адӕмы рӕгъмӕ. Антонина, ӕрдӕбоныл ныхас кӕнын райдыдтам, фӕлӕ мӕ уӕддӕр фӕнды бӕлвырддӕрыл куы рдзуриккам уыцы темӕйыл ӕрдзымӕ сылгоймаг. Батрадзы сфӕлдыстады йӕ уыцы дыууӕ хъуыддаг дӕр сӕ нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ уыцы дыууӕ фарсты куыд иу кӕнынц, стӕй сӕ цы цы иу кӕны? Ерӕй куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй Батрадзӕн йӕ ахастдзинад сылгоймагмӕ у афтӕ, мӕнӕ ӕцӕгӕй ӕрдзы рӕсугъддзинад куыд у, афтӕ йын, мӕнӕ ацы ӕмдзӕвгӕты мидӕгӕй куыд федтон, афтӕмӕй зӕххон адӕймагыл дӕр цыма нӕ нымайы сылгоймаджы, фӕлӕ кӕцӕйдӕр уӕларвӕй ӕртӕхгӕ цыдӕр зӕд схонынӕй мӕ бон нӕу, фӕлӕ ахӕм ахастдзинад ӕм ис сылгоймагмӕ. Ӕнӕмӕнгӕй адӕймаджы зӕрдӕйы цыдӕр фӕд ныууадзы цыфӕнды уацмыс дӕр. Дзырдӕн зӕгъӕм, ды Батрадзы ӕмдзӕвгӕтӕ куы фӕкӕсыс, уӕд дӕ зӕрдӕйы цы баззайы? Куы загътон, бирӕ ӕнкъарӕнтӕ, бирӕ. Цин дӕр, маст дӕр, зӕгъӕм, йе уый цыдӕриддӕр, цӕуылдӕриддӕр фыссы, йе уыдон ӕввахс сты мӕнӕн дӕр. Уый мӕ бон зӕгъын у. Стӕй йӕ уды, йӕ сӕргонд уды дзӕнгӕрджытӕ, зӕгъгӕ, йыл ма хъуыды кодтон, цӕмӕн дзӕнгӕрджытӕ? Ӕмӕ йыл афтӕмӕй ахъуыды кодтон, зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, дзӕнгӕрӕг уый фӕдисы хъӕр чи кӕны, уый дӕр у. Дзӕнгӕрджытӕ цины хабар дӕр хъусын кӕнынц ӕмӕ сидгӕ дӕр кӕнынц. Йе афтӕмӕй Батрадз дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йе мдзӕвгӕтӕй фӕдис дӕр хъӕр кӕны, цин дӕр кӕны ӕмӕ сидгӕ дӕр кӕны хорз хъуыддӕгтӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕдӕ ӕрдзы кӕлӕнтӕ. Афтӕ хуыйны Батрадзы иннӕ ӕмдзӕвгӕ, ныртӕккӕ не студийы чи азӕлдзӕн, уый. Ӕмӕ та вообще ныхасы бар дӕттӕм Уаниаты Валерийӕн. Фӕтулы хур, зӕрӕхсид ӕрвгӕрӕтты хъазы. Ӕзнӕт денджыз ныссабыр и тыхсы. Лӕууыс ды былгӕрон. Рӕсугъддзинад дӕ разы ӕфсӕрмыгӕнгӕ алырдӕм бырсы. Ӕрвхуыз цӕстӕнгас, де рдзон тых дӕ кондӕй кӕныс уӕлахиз аивӕй бӕрзондӕй. Зӕрӕхсиды сырх пиллон арт ӕрмынӕг, цъӕх денджыз бандзыг. Абухгӕ уылӕнтӕй ӕрсабыр ис дӕ хӕдӕфсарм, дӕ монцтӕй. О хӕхты чызг, цы зӕд, цы хуыцау дӕ ӕрхаста ардӕм, цӕмӕй ӕрдзон тыхтӕн сӕ рӕсугъддӕры феной адӕм, цӕмӕй дӕ рухс уарзты кӕлӕнтӕ ӕрзилой дунейыл хъӕргӕнгӕ ӕмӕ ныххойой усгурӕн йӕ зӕрдӕ. Ӕрцыд дӕ аргъӕуттӕй, ӕви дӕ зӕд цы хуыцау дӕ ӕрхаста ардӕм, цӕмӕй ӕрдзон тыхтӕн сӕ рӕсугъддӕр феной адӕм, цӕмӕй дӕ рухс уарзты кӕлӕнтӕ ӕрзилой дунейыл хъӕргӕнгӕ ӕмӕ ныххойой усгурӕн йӕ зӕрдӕ. Ныссабыр и ӕзнӕт денджыз дӕ разы. Рӕвдаугӕ дын дӕ къахбынтӕ ӕхсы. Зӕрӕхсид ам дӕ сау дзыккутӕ фасы, Зӕрин тынтӕй бӕгънӕг буарыл тыхсы. Ӕртӕ рӕсугъды баиу сты иу ран, Сӕ аивгӕнӕг былгӕрон лӕууы, Ӕртӕ амондгур алырдӕм сӕ фӕндаг, Сӕ алкӕцы йӕхи фарнмӕ бӕллы. Ыскалдзӕн райсом хур йӕ тынтӕ ногӕй, Ысабухдзӕн та денджыз дӕр йӕ маст, Ӕрмӕст чындздзон чызг судзгӕ уарзты монцтӕй Уындзӕн йӕ сӕнтты урс барӕджы хъазт. Поэзийӕн йӕ мидис бирӕ нысаниуӕгон у. Йӕ иу адӕмы хсӕн хӕлардзинады тӕгтӕ фидарӕй-фидардӕр кӕнын. Англисагӕй уырыссагмӕ стӕй иронмӕ Шекспиры уацмыстӕ куы ратӕлмац кодтой, уӕд нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ федтой уарзондзинады, фыдӕхы, мӕнгарддзинады, рӕстдзинады ӕнкъарӕнтӕ адӕмы зӕрдӕты иухуызон кӕй гуырынц, йе уый. Немыцагӕй уырыссагмӕ Гётейы куы ратӕлмац кодтой, уӕддӕр та йӕ бамбӕрстам, адӕймаг кӕмфӕнды куы цӕра, уӕддӕр ӕй фӕнды удгоймаджы миддуне бамбарын. Нӕ программӕтӕ иуы дзырдтам Омар Хайамы рубаиты тыххӕй. Дзасохты Музафер сӕ афтӕ ратӕлмац кодта ӕмӕ загътам, кӕс-ма, адон ирон лӕджы тыххӕй фыст сты. Уӕдӕ иннӕ адӕмыхӕттыты поэтты уацмыстӕ дӕр Ирыстоны фысджытӕ ӕнӕзивӕгӕй ратӕлмац кӕнынц. Уымӕн ӕвдисӕн журнал «Мах дуджы» нӕ сыхаг республикӕйы поэтты ӕмдзӕвгӕтӕ тӕлмацгондӕй кӕй ныммыхуыр кодтой, уый. Ӕмӕ нын уый тыххӕй радзурдзӕн журналы сӕйраг редактор Хетӕгкаты Оксана. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мах дуджы нӕ сыхаг республикӕйы фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕ тӕлмацгондӕй мыхуыр кӕй кӕнынц, уыцы хъуыддаг рагӕй ӕвӕрд у журналы? Раст куы зӕгъон, уӕд рагӕй. Уый нӕ размӕ мах дуджы чи куыста, уыдон бындур бавӕрдтой сыхаг республикӕтимӕ бастдзинадӕн ӕмӕ сын-иу рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ мыхуыр кодтой сӕ уацмыстӕ ирон ӕвзагмӕ тӕлмацгондӕй. Мах дӕр ӕххӕст кӕнӕм йӕ уыцы арфӕйаг хъуыддаг, Фысджыты цӕдисимӕ ӕмгуыст кӕнӕм, нӕ республикӕйы Фысджыты цӕдисимӕ ӕмӕ афтӕмӕй иумӕ бакуыстам мӕнӕ ацы зӕрдылдаринаг номырыл. Уым кӕсӕджы авторты азтӕй дзы сты махмӕ, сӕ иннӕ хай та мыхуыргонд ӕрцыди литературон журнал «Ирыф-ы». Дыууӕ дихы сӕ акодтам, ратӕлмац сӕ кодтам ӕмӕ хӕрзаивӕй рацыдысты. Уым канд ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ уыдис, фӕлӕ радзырдтӕ дӕр. Ӕмткӕй райсгӕйӕ алыгъуызы Баххуыс нын кодтой удуӕлдайӕ балӕггад кодтой йӕ цы хорз хъуыддаг саразынӕн нӕ тӕлмацгӕнджытӕ Хуыгаты Сергей, Дамир, Гусалты Барис, Касаты Батрадз ныртӕккӕ йӕ кой кӕнӕм. Нӕ фарсмӕ Хестанты Победа, ахӕм ӕнкъарӕнджын уацмыстӕ нӕм ӕрбарвыстой ӕмӕ Победа йӕхӕдӕг куыд дзырдта, куыд амӕй тӕлмац кодтон, хиуӕттӕм мӕхӕдӕг кӕугӕ кодтон, афтӕ, уымӕн ӕмӕ Уырыссагӕй сӕ тӕлмац кодтой, нӕ? Уырыссагау, уыдон нӕм сӕ уацмыстӕ уырыссагау тӕлмацгондӕй ӕрбарвыстой, ӕмӕ сӕ мах нӕхи ӕвзагмӕ ратӕлмац кодтам. Оксана, ма сӕ цавӕр принципмӕ гӕсгӕ ӕвзӕрстат? Мӕнӕ ацы фыссӕджы, мӕнӕ ацы поэты ӕмдзӕвгӕтӕ ратӕлмац кӕндзыстӕм ӕмӕ сӕ ныммыхуыр кӕндзыстӕм мах дуджы? Раст зӕгъгӕйӕ нӕм сӕхӕдӕг ӕрбарвыстой цӕттӕйӕ сӕ авторты, уыдон махмӕ, мах та арвыстам кӕсӕгмӕ нӕхи фысджыты уацмыстӕ. Уыдон мах фысджыты ныммыхуыр кодтой хицӕн рауагъды, мах та уыдоны авторты. Магомед Кудаев, зӕгъгӕ, уый у сӕ хистӕр фысджытӕй иу, ӕмӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст кӕуыл нӕ сахадыдта, цы бинонтыл, ахӕм нӕ баззади, ӕмӕ нӕ сыхӕгтӕ та цы бавзӕрстой, зӕгъгӕ, хӕй равдыста йӕ уыцы рӕстӕг армыдзаг хоры нӕмгуытӕ, афтӕ хуыйны йӕ радзырд. Ӕмӕ афтӕ ӕнкъарӕнджынӕй равдыста Кӕсӕг-Балхъары куыд, уыдон дӕр куыд тыхст уыдысты, цы уавӕрты уыдысты, ё цы нӕмгуытӕ куыд ӕмбырд кодтой, ё цы хормаг азты мӕнӕ уд фервӕзын кӕнынӕн, адӕймаджы цард фервӕзын кӕнынӕн ё цы, ё цы хуызы йӕ равдыста. Ӕмӕ нӕ дын зӕгъын, уый канд ацы уацмыс нӕ, фӕлӕ иннӕтӕ дӕр сты тынг ӕнкъарӕнджын. Фӕлӕ ма уӕ пъланты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ацы куыст адарддӕр кӕнын? Ӕнӕмӕнг, ныртӕккӕ та баныхас кодтам Белгороды фысджытимӕ. Уыдон мах фысджыты ныммыхуыр кӕндзысты, мах та уыдоны фысджыты. Ныртӕккӕ сыл кусынц нӕ тӕлмацгӕнджытӕ ӕмӕ тагъд рӕстӕджы рацӕудзысты. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай мӕнӕ афӕдзы кӕрон уыдтӕн Цӕцӕны, мӕ баныхас кодтам сӕ фысджытимӕ. Ныртӕккӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уыдон дӕр кӕй ӕрбарвитдзысты сӕ уацмыстӕ, мах та нӕхи фысджыты уацмыстӕ ӕмӕ сӕхи взагмӕ ратӕлмац кӕндзысты. Уый у тынг ахсджиаг хъуыддаг нӕ сыхаг республикӕтимӕ хӕлардзинады бастдзинӕдтӕ фидар кӕнынӕн ӕмӕ сын сӕ рис дӕр ӕмбарын, сӕ цин дӕр сын ӕмбарын, банкъарын, цӕуыл хъуыды кӕнынц ӕмӕ афтӕмӕй кӕрӕдзиимӕ хӕстӕгдӕр уӕвынӕн. Тамерлан, зӕгъ-ма, мӕнӕ нырыккон нымӕцон фӕрӕзтӕ кӕй хонӕм, нӕ интернет ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдоны тыххӕй къаддӕр кӕны, мӕнӕ журналы къухтӕм чи райсдзӕн, уыдоны нымӕц. Куыд тох кӕны, куыд архайы мах дуг, цӕмӕй уӕддӕр йӕ кӕсӕджы ныууадза йӕхицӕн ӕмӕ ма фесафа? Мӕнмӕ гӕсгӕ ам ис иу цыбыр ӕмӕ хуымӕтӕг дзуапп. Мах дуг уый дӕр у журнал, уый дӕр у, мӕнӕ чиныг куыд у, афтӕ, ахӕм хуызы журнал, ӕмӕ дзы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сайты мидӕг дӕр, кӕмдӕр иннӕ фӕрӕзты дӕр бакӕсӕн ис, зӕгъӕм, уыцы журналы мыхуыргонд кӕцыдӕр ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕнӕмӕнгӕй ӕркӕсӕн и цыдӕр нывтӕм, кӕд дзы нывтӕ ис, исты вӕййы дзы равдыстытӕ, нывгӕнджыты равдыстытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ уыимӕ, зӕгъӕм, уацау дзы мыхуыргонд ӕрцыдис кӕнӕ роман райдыдта мыхуыргӕнын цавӕрдӕр роман-журнал, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр уыцы уацмыс райсын хъӕуы журналы хуызы къухмӕ ӕмӕ йӕ афӕлдахын ӕмӕ йӕ афтӕмӕй кӕсын. Мӕнӕ чиныг куыд у, афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ис бакӕсӕн, зӕгъӕм, цыбырӕй «Война и мир»-ы тыххӕй, Толстой «Война и мир»-ы тыххӕй цыдӕр фыст бакӕсӕн интернеты, фӕлӕ йӕ интернеты уал томы кӕсыны фӕнд ничи скӕндзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ. Гъер ам ацы хабар хауы журналмӕ дӕр. Иугӕр уӕдӕ литературӕйы кой кӕнӕм, уӕд, Оксана, дӕ хорзӕхӕй, цавӕр аргъ скӕнис раздӕры, зӕгъӕм, 20 азы размӕ дӕр нӕ, ӕмӕ ныртӕккӕ ирон литературӕйы не процесстӕ цавӕр сты, куыд ивы, уӕд куы абарӕм, уӕд ӕмӕ ныртӕккӕ мӕнӕ мах дуджы бындурыл цы уацмыстӕ дзы, цы уацмыстӕ дзы мыхуыр кӕнынц нырыккон фысджытӕ, куыд ивы рӕстӕгмӕ, уый куыд зыны мах дугыл? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон нырыккон авторты нымӕц кӕй фӕкъаддӕр ис, нӕ раздӕримӕ абаргӕйӕ, уый сусӕггаг нӕу никӕмӕн, фӕлӕ уӕддӕр нӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу ӕмӕ нӕ бынтон къуындыджы бахаудыстӕм. Ис, чи архайы, ахӕм автортӕ ис, ӕрыгон автортӕ. Уый тыххӕй байгом кодтам сын мӕнӕ мах дуджы хицӕн рубрикӕ «Ӕрыгӕтты ӕрмдзӕф», зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕхи ӕвдисынц ӕнтыстджынӕй йӕ ацы фӕзы фылдӕр поэзийы. Прозӕ къаддӕр, йӕ радзырдты чи ныффысдзӕнис, ахӕмтӕ сты, уыдоны нымӕц сты къаддӕр. Йӕ роман чи ныффысдзӕнис, дарддӕр ӕрыгӕттӕй, уый та ахӕм нӕма зонын нырма, хъыгагӕн. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ ныфс дарӕм. Нӕ хъуыдыйы ис мах дуджы бындурыл литературон клубӕй схонӕм уал афтӕ, уый ӕнӕмӕнг хъуыддаг у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрӕджы ма куыд базыдтон, афтӕмӕй раздӕр Джыккайты Шамилы руаджы ирон филологийы факультеты бындурыл уыдис Мӕскуыйы литературон институты филиалы хуызӕн. 3 азы акуыста, мӕнмӕ гӕсгӕ абон уый у ӕнӕмӕнг хъуыддаг. Мӕ дзы йе кӕимӕ аныхас кодтон, уыдоны дӕр бирӕты фӕндид цы клубы архайын, клубы нӕ, фӕлӕ курсытӕ фӕуын. Нӕ Йе чи ацыди фӕстаг ӕзты, зӕгъӕм, Тамик ӕрхъуыды ма кӕнӕм, исчи ма ацыдис литературон институтмӕ ахуыр? Ничи, бирӕ рӕстӕг ничи. Уӕдӕ цавӕр фыссӕджы кой кӕнӕм мах ныртӕккӕ, нӕ? Кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд ӕмӕ ахуыр кӕнынмӕ дӕр никӕй арвыстам, ӕмӕ фӕндгӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, никӕй кодта, ома хъыгагӕн, стыр хъыгагӕн. Фӕлӕ уӕддӕр республикӕ цыдӕр амӕлттӕ кӕны, нӕ сӕргълӕууӕг сарӕзта фӕрӕзтӕ филологийы факультеты, журналистикӕйы факультеты, цӕмӕй сын сфӕлдыстадон куыстӕн дӕр ирон ӕвзагыл уа мадзӕлттӕ, ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм мах, махӕй фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ничи бацин кӕндзӕн, уымӕн ӕмӕ нӕ журнал иууылдӕр у автортӕй аразгӕ. Литературӕйы рӕзт дӕр уыдонӕй аразгӕ у. Сымах дӕр бацин кӕндзыстут, мах дӕр афтӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм иронау дзурӕг журналисттӕм, уый тынг диссаг у. Фӕлмӕ уӕддӕр Оксана хӕрзцыбырӕй зӕгъ-ма мын, ныртӕккӕ цавӕр темӕтӕ тыхсын кӕнынц, цавӕр темӕтӕ зӕрдӕ агайынц фӕсивӕдӕн? Раст ын куы зӕгъон, уӕд мӕнӕ патриотон темӕ чи у, уый бӕрзонд ӕвӕрд у сӕ уацмысты. Ёсы ӕнкъарӕнтӕ, райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕ ёй сӕ размӕ кӕны, зӕгъгӕ, куы зӕгъон, ӕмӕ сӕ ёй фыссын кӕны, уӕд ӕппындӕр нӕ фӕрӕдидзынӕн. Уыйадыл нӕ программӕ кӕронмӕ рхӕццӕ. Ӕрмынӕг та кӕндзыстӕм нӕ цырӕгътӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ. Хӕрзбон ӕмӕ уӕ зӕрдӕты рухс макуы бамынӕг уӕд.